si ko seh. U Biak he Thawkte zong kan sin te nan ra nan kan lungsak ning hi nan cungah kan rak taktak phaisa tampi dih in ka nu nan rak tlun. Ami zong a zan hmuh bai lomi zong atu a vun zan hmuh i Pathian ṭha taktak vei a hmasa bik kan ra tun zan ah te ka chim cang bantukin atu bantukin tangka tampi nan dih in nan rak kan tonmi hi nan ca zongah thluachuah zong a si. Ka nu zong a thih siaherh ti la lo ee tiah ka chim cang bantukin ti ka nu ca zongah vei kan hna a ngam cang timi te kha tuzan then lawmhnak bia chim ṭhan ka duh. Cun a hlei tein te ka lawmhmi cu te ka nungak lio ah khin ke vei kei khi duhmi ka an ka duh an rak ka duh ngaimi ka si i Pathian sin khin ka pa le ka nu zong nih va ṭha ka ton nak hnga te thla an ka cam piak. Cun kamah zong nih khin rawl ulh tiang khin thla ka rak cam va ṭha ka ton nak hnga te khin thla ka rak cam i cu Pathian nih a ka leh i kan pa hi khi va ṭha a ka pek. Kan pa Pathian a ṭhat ning hi ti khin ka ti peng i atu ah khin a hlei tein ka lawmhmi cu ti kan pa khi catang a ngei lo. Ina te khin kan pa khi a nu hrin thluak zong a ṭha. A lamkip in khin kamah i catang khi kamah cu hoi bantukin catang ngeimi ka si lo na tein ti Pathian nih kamah le ka si tawk tein thluachuah a ka pekmi catang nak hmanh khin kan pa khi khuaruahhar in khin bochan awk a tlak deuhmi pasal ṭha a ka pek mi cu lawng lawng si loin Maka hin kan phak te hin ami zong kan sin te hin hei pha, ka nu zong kan sin te hin hei pha. Pathian a ṭha ning hi atu cun namah zong khei zan hmu a cer te peng te zong ka hmuh a lammi hna nan si. Nanmah chung ka rak zan ka rak zan rit thim mi hna khi te khi ka rak ra palh hrimhrim lo. Taksa a si zongah thlarau a si zongah a tampi khi thluachuah ka tin co ee timi te khat he nan sinah kin chim ka duh. Cun ami zong hi kamah zong khi upat awk a tlak bak lo na te khin uvang uvang te khin a ka ti a ka upat peng a ka dawt peng. Ka nu zong zeihmah san ka tleh lo na te khin vangku nih cun a ka dawt ning timi sin khin a chim peng ka si lo ning pi tiang man khin ami si zong ah ka nu si zong ah pa tlawng pa tlawng tu cu mi ṭeh lo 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 ka si. Mi nih ka chiatnak a va chim ka ṭhatnak a va ka chim zong anih tu ka cu ṭhatnak peng a va ka hmu mi va si ko e. Anih ka cu mithi ṭhat na hi ṭha mi si e. Ka ṭhat lo mi pi mat khi ka ṭhatnak khi ka ṭhat lo ka ṭhatnak leng pi tiang mat in khin te ka nu le ami nih khin an ka hmai milh peng an ka dawt peng. Atu ubiak zong a si a te nan zapi te cung khin ka ra lop nanmah chung ka rak zan ra thim mi hna khi ka ra palh hrimhrim lo ee pei khi ka rak sin ra thim thiam hnga na kan pa ṭhat lawng zong si lo ani a far zong nih nan ka dawt a u a nau zong nih nan ka dawt thelem ka nu te Laimi hi nu khi fapa le nupi a daw kho lomi miphun hrim kan si. Kamah zong fapa ka ngeih lomi khi a chel cun Pathian nih a ka dawt tiah ka ti. Ka hi milungrum bak ka si, milungpuam ka si. Ka fapa nupi zong khi ka va dawt kho lo hnga dingmi zong khi Pathian nih a ka theihpiak ruang zong ah te tu khin fapa ka ngeih lomi zong khi a va si kho men i khi sihmanhsehlaw ka nu nih hin a fapa nupi ka si bu khin khi ka fapa nupi si ti khin a ka hmuh lo. A fanu hmuh bak in a ka hmuh i a ka dawt. Khi tikah khin ka nu cung zong ah khin ka ra lawmh hnga, ka nu zong upatnak ka zan pek timi te khi atu zan te zong chim ka dih i ka nu zong dawt ding zat in ka zan dawt kho lo na na lungtlin lo nak ka um sual si ahcun rak ka ngaithiam law timi te kha ti ka lung a vangkun hin a ka dawt lo ti si lo in khin kan ngaihchiah kan chawva nih a phak lo i ka thinlung ka ruahnak nih a phak lo deuh mi tu khin a si lai timi te tu khin ti rak ka riat rak ka ruat thiam law timi te kha atu zan zong ah ti nawl ka zun duh. Cun ami zong khi kei khi ka saih a set hnga khi tikin tuah na seh chim na seh rinrin zong si ko a chel ahcun tin thu seh um seh ti i ka duh ning a um lo bak ahcun ti zai beh zong khi ka hman i ami zong khi uvang nih hin a ka dawt lo a ka huat i a ka hmuh thiam lo timi si lo in khin uvang nih khin a ka duh piak hnga ruang ah khin khi tu khi a si timi tu khin rak ka ruah piak thiam lo rak ka theih thiam lo ti ka duh i ka zan dawt kho lomi zong ah khin au an ngeihchiah chawva nih a phak lo a lung nih a phak lo timi tu khin rak ka hmuh piak ko law ka thinlung dihlak ka ruahnak dihlak in ti ka zan dawt ko timi te kha cun na cung i ka chim sualmi ka ruah sualmi ka tuah sualmi um si zong si le rak ka ngaithiam law timi te zong kha chim ka duh. Cun atu tan ni te nan kan tlawnnak cung zong ate ubiak zong dawt ding zat in kan zan dawt kho lo nak a thuai zong dawt ding zat in kan zan dawt kho lo nak a um sual zong si le te rak kan ngaithiam sawh u law timi te zong kha te chim ka duh i tuzan caan ah ti bantukin nan rak kan tlawn i thluachuah tampi kan hmuh. Nin zong ah atu i siangpahrang nih a chimmi a khan ti a hlan a chim khin ka ra pek lai timi khi ka thinlung um bak lo. Natin a hun tat lio zong ah khin ayam cucu ka ti ma cucu timi tiang lawng khi ka lung um ruah rih chap ka ra tip khi ka ṭin lai khua ka ruah rih lai timi khi ka ra ruah rih. Sihmanhsehlaw pulpit cung bak na hun kai bak i. na vun chim bak ah khin mi hi phone bak hi ka lak lai i U Biak hi kan sin a rak ratmi thluachuah ka conak te khi mihi bak in tette ka piah lai timi bak khi ka ruah bak i mihi phone bak hi ka lak lai i mihi Pathian rian bak hi ka rat thok lai timi bak khi ti ni nih namah nih na hun chimmi bak khi thluachuah ka comi te khi ti ka rak nunpi ve hrimhrim lai timi te kha na sinah te Pathian hmai le na sinah te nan zapi te hmai ah thluachuah ka comi te kha vun zan hrawm hna le chim ka duhmi te si. Tuzan ah nan sinah lawmhnak bia ka chim khawh tawk. Khi mi cu vial cu siseh law nan zapi te Bawipa nih thluachuahnak can pe hna seh. Amen.